Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Sisimiuni kulturikkut illorsuup inersuaani Kikkiup inersuaanut isiginnaartut tamassi tikilluaqqigitsi. Tamatumuuna maani Sisimiuninngaanniit aallakaatitaq qulissaat kvartfinale aappaat maanna aallartipparput. Aallakaatitassiat siuliini ajugaasut Pisiffimmi sulisut Piitakku Juustalu maanga aggersaqqinikuuagut aammalu Skole 2-mi Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut Paninnguakkut Najannguarlu aamma aggersaqqinikuuagut, tamassi tikilluaritsi. Ajugaasut semifinalimut unnuk manna ingerlaqqissapput. Inatsisit periusigullu nalunngimmatigit eqqaasitsissutigilaassavara toorsigaangassi, kiap atugarineraa imaluunniit sunaanersoq taanna erinarsuut taasissagassiuk erseqqissumik. Okay. Allatigut oqaloqqinnanga unnuk nuannersumik aallartitsigu aajuna nalorsiissutissara. Siulliuniunnissimannut piareeqqapput. Ilaatigut erinarsuut imatut taallartaqarpoq. Qaqqakkut majuarterpoq. Qaqqakkut majuarterpoq. Skole 2-miut. Kia atugarivaa imaluunniit qanoq ateqarpa? Kia. Taanna. Jollele. Qaqqakkut majuarterpoq. Qaqqakkut majuarterpoq. Teret, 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 teret. Inuugami kalaaliulluni. Tassa taanna erinarsorparsi. Taava kia atugarivaa imaluunniit qanoq ateqarpa? Kisianni suleqataarukkit. Soo. Qaqqakkut majuarterpoq. Issarnikkuuppaat. Naa. Naamik. Naa. Qaqqakkut majuarterpoq. Ima eqqaasitsissutigilaassavara taallani atuagaangama toorsigaangata unittartussaagama ilaqqinngikkallarluta. Aa, tassa. Taavaana tullinnguuppugut. Qaqqakkut majuarterpoq. Erinarsorpalukkaluarparsi. Nuakkut. Johannes Bertelseniunngilaq. Uanga taamatut eqqaamasaraluarakku. Qaqqakkut majuarterpoq. Taanna. Aa, taanna Ismailtami atuinikuuila. Kinaava? Qanoq Karl Kaali. Aap, Kaali. Ajorinngilara, erinarsorpalukkassiarama. Aajuna, taallartaa. Qanoq itsoq. Sisimiuni Taseraliup inersuaani jollelaateertoqarnialeqaaq. Kina illit lolalaisiui. Ila. Takanna. Ja. Una imaattoqqussaavoq. Illit aa. Ollalaalaala. Qaqqakkut qamalersoq. Inunnguaq ajorpoq. Kiami taava naapilassara. Qaqqakkut majuarterpoq silaannarissalarpoq. Avammullu isigisarluni. Taamatut inuuvoq nuannisartuarpoq. Inuugami kalaaliulluni. Qaqqakkut majuarterpoq silaannarissalarpoq. Avammullu isigisarluni. Suu. En point tunilaarniaruk. Tassa unnuk manna unnuaq aallartillugu Nalunngorfiup Atuarfiani ilinniartitsisut pointinnapput. Yes. Tulliani erinarsornialerussi nippaarinnerulaarsinnaavusi ilaa. Torrak. Aajunalu siulliuniuffigineqartussaq aamma apeqqut pointimik ataatsimik nalilik. Ullaakkut qaammalersoq saqqummersinneqaqqippoq Karl John Petersenimit Nuuteeraq qanoq ateqarpa? Pisiffimmiut. Aalajangiullugu. Aap. Peter-isimaqataavit? Aap. Nukannguaq? Aap. Ja, ja. Ja, ja, aamma ilumoorpoq. Karl John Petersenip Nuuteeraliaa ateqarpoq. Esmeralda. Yes, unnuk manna nanorsiissutissama aappaanut ikaarsaaginnariarta. Pilluarlutit inuugina peqqissunnguullutit. Skulitormiut. Qanormaa ilisarivara. Pilluarlutit inuugina peqqissunnguullutit. Qanormaa. Ila, pilluarlutit. Pilluarlutit inuugina peqqissunnguullutit. Qanormaa. Ila tassa. Ulf Fleischer. Aa, uffami. Ila. Ila. Ulf Fleischer, malaarlu skriver. Soorlu. Pilluarlutit. Marluk. Naamma. Nuissat. Taanna. Suu. Maattarpiuk? Taarnerpiuk? Taaqila. Iminngaanniit. Iminngaanneertarpaat. Qujavunga inuugavit, sunniisinnaallutit, sinnattuinnaasorisani, nuissat attorsinnaalertuusillugit, pissaanermik tunillunga. Oqarfigalunga nipaatsumik tigu eqqissinarnerpaamillu inuuninni pingaartinnerpaasami asannissinnaanni tunillunga. Misigilerlugu maqaasilerlutit sanngillinarnersaamut sumut alianartumut qallitinnanga takoqqilerneri tikillugu. Pilluarlutit inuugina peqqissunnguullutit sumulluunniit pigaangavit ajunngitsoq malittariuarlutit pissaanermillumi tunillutit. Atuarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut aamma pointinnaqqipput. Aajuna aamma apeqqut siulliuniuffissarsi. Imatullu apeqqutitaa nipeqarpoq: Ole Fleischerip nuuteeraliaa qanoq ateqarpa? Pisiffermiut. Ole Fleischerip nuuteeraliaa qanoq ateqarpa? Suli. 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 Aalajangiullugu. Eqqorpoq aamma. Maanna naligiipput 2-2. Tamanna allanngortissavarput, aajunalu erinarsugassaq. Siulliuniunnissassinnut piarpisi, Peter piartaarlu. Yes. Ilunni aamma taamatut misigivakka tusaalerakku nipi asasaq. Ilinniartitsisut. Aamma. Ilunni aamma taamatut misigivakka tusaalerakku nipi asasaq. Qullissat. Qanormaa aallartippa? Naamik. Ilunni aamma taamatut misigivakka tusaalerakku nipi asasaq. Kikkut atugarivaat, imaluunniit qanoq ateqarpa? Pelle Møller. Naa. Vejgaard Orkester. Vejgaard Orkester. Yes. Immissinnut pattaatilaarniarnatsi. Massakkumut imatut ingerlavugut, ilinniartitsisoq erinarsoraangata Pisiffimmi eqqortarpaat. Tamarmik puugi qanittuararsuupput. Tre, to. Aanulu apeqqut siulliuniuffigisassarsi, uanilu Glenn Møller inussisarnersumik qinnuigissavara tunuarsimaalaaqqullugulu. Yes. Aana apeqqutitaa. Vaakat Orkesterikkut atugaraat upernalernera kialli taalliaraa? Pisiffimmiut. Ja. Jens Lapartip. Immaqami taa. Jens Lapart. Jens Lapart, aalajangiullugu. Aap. Tamassi isumaqatigiippisi? Aap. Eqqunngilaq. Periarfissaqarpusi ilissi. Eqqoriaanissassinnut. Eqqoriaannarlugu. Pelle Møller. Pelle Møller. Aalajangiullugu. Eqqoriaannarlugu. Glenn eqqortuaq kinaava? Jensengaard. Jens Henriksen. Eqqorneqanngitsoorpoq una. Apeqqutiga. Maanna uunga killippugut ataatsimut erinarsoqatigiinnissatsinnut. Ataatsimullu erinarsoqatigiinnissatsinnut toqqarsimavarput nipilersoqatigiit Naneruaq atugaat Ukiaq. Piareerussi takanna. Aat. Takuara silap allanngulernera. Takuakka qimaleratigut timmissat aallakaalersut. Ileqqumiisut ukiaq taakkukkujoq. Pissutsinik allanngortissimanagu. Ileqqumiisut sorraatigaluni suliassanik aallarnersaraa. Kiserliorneq tunissutigivat sunniineri angeqigami ukiaq. Iluara eqqarsaatigilerlutik tusaasutut ilerlugit oqaatsitik. Qaangiutereeraluarput tamarmik kisiannili ersareqaat. Isigisama nikallungaatilermanga aliasullunga isigivara ukiaq. Sinnerlugu. Pattaateqqaalaarniarisi ila. Naneruakkormiunut nalunaarutiginissaarput versi tassunga killiinnarlugu atorparput. Yes, qujavugut taamaattumik nuannersumik erinaateqarmata. Imaallaat Sisimiuni Taseralimmi scenemi taamatut atornikuuarput. Ingerlaqqissaagut aajuna nalorsiissutissara, aammalu taanna pointimik ataatsimik naleqarpoq siulliuniuffigineqartussaallunilu. Qaammat naasimagami ininnguara. Skuditormiut. Imaattoq. Taakkua Qaanaarmiut. Qaammat naasimagami imaluunniit ininnguara. Taakku Maniitsormiut aamma. Niuertut. Niuertut. Atagu. Qaammat naasimagami ininnguara. Ilisarinngilara. Atuaqqisinnaaviuk? Tassa tassunga killissaanga toorsinersoq tassaniikkami. Nå. Qaammat naasimagami ininnguara. Qaammat. Qaammat naasimagami ininnguara. Inaamaa tukappoq. Taava kammaa iserpoq. Ininnguaralu. Qaammat naasimagami ininnguara tukavissoqaaq. Eqqorparput. Atorniarsiuk takanna. Niuertut. Qanormi aallartippa? Napparsimmaviortillugu. Taannaavoq ila. Atuaqqilaaruk atagaq. Qaammat naasimagami ininnguara. Qaammat naasimagami ininnguara. Toorsinersi atorunnaassanersoq aperilerpassi. Atorunnaartitsigut tusaqqilaariarlugu. Taakku qaanarmi. Tusaqqitsigu, ila. Taava ilisareqqissagutigu toorseqqinnissaq. Aap. Ila, ingerlaqqinniaruk atorunnaarparput. Aat. Isumaqataavit? Aap. Toorsinersi atorunnaarsikkussiuk uku periarfississavakka. Aa. Yes, tassa qujanaq. Taakku. Isuma. Ilissi qanoq eqqoriarpisiuk? Anguigakkut. Anguigakkut ilumoorpusi. Yes. Anguigakkut atugarivaat. Aa, qunai. Aajuna, tallartaa. Tassa taamaakkami toorsigussi atuarnera unitsissavara. Taamaammat immaqa siunnersorsinnaavassi utaqqilaalaanngualaarlusi siulliuniutsi. Naasuutikka. Aat. Immaqa imatut. Naa, taanna aamma. Tassa naluaatuagnai. Naasuutikka aajuku. Kennippat tappalukkaluarput ilaa. Qaammat naasimagami ininnguara tukavissoq asaanissaraluunniit eqiagaara, eqiagaara, inigassallu immissinnut naapikkaangassi inuunerit allamut sanguissortaqimmat inigassallu immissinnut naapikkaangassi inuunerit allamut sanguissortaqimmat. Tassuara isarpallareerpoq mippaatereerlugu qoqianngunaq, qoqianngunaq, inuuniloqqajaaqaanga aqagutaarnermi suunngaqaanga makiterpunga niaqora annernavissoq, annernavissoq, illimmi naaggaarsinnaaneq ilikkartariaqarpat inuunerillu sanngissusaa uiormagu. Illimmi naaggaarsinnaaneq ilikkartariaqarpat inuunerillu sanngissusaa uiormagu. Hey. Unammisut naligiitsilerlugit. Pisiffimmiut taamatut. Ilaa, skål. Qilapput. Aajunalu aamma apeqqutitaa pointimik ataatsimik nalilik siulliuniuffigisassarsi. Anguigakkut 1990-imi nuuteeraliaat suli maannamut nuannarineqarluaqisoq qanoq ateqarpa? Qanormaa. TV-mi isiginnaartorsorusukkussi torsinnaavusi taava. Anguigakkut 1990-imi nuuteeraliaat suli maannamut nuannarineqarluaqisoq qanoq ateqarpa? Suli toorsisoqanngilaq. Toriarlugu eqqarsarluta. Tamalinaata. Kisianni naning imma. Pisiffimmiut. Qiviatsiarattannga. Qanoq? Qiviatsiarattannga. Isumaqataavisi? Isumaqataavisi? Allaanerusinnaarpasinngitsoq soorlu. Suu. Pele ilumoorputit. Qiviatsiaratannga. Ajortiak. Taava maanna erinarsugassat allat aamma aajuna siulliuniinnissassinnut piareersimariarussi apeqqutiginnissavara. Inuunera pissatseqaaq takuara ammaarinnera. Ingerlaannaq taarpallappaa. Najannguup. Paarlaattuortarakkit ukua suli Najannguup paninnguartorujuuppaa paarlaannagit. Arriitsukujuinnaq. Unani? Tusartitassannik ilinnut tunngasumik, uannut tunngasumik, inuuna tunngaqqaagut atornera mianeralugu avammut saqqummerit ilinnut sakkugigit. Asanninnerput taanna pigiuk. Tigummiuk siullertut pisussatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaluta. Nunera pissatseqaaq takuara ammaarinnera avammut qinngorluni ilinnut sunniulluni eqillagit pakkuullagit malugiuk tillernera timitta uumassuta tarnitta erligisat. Asanninnerput taanna pigiuk. Tigummiuk siullertut pisussatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaluta. Ei, pattaatilaarniaritsi immissinnut sermersortaaqaasi. Aamma naligeeqqilerput. Taava massakkut tamarmik eqqoriaassapput. Ajunngilaq. Eqqissillusi. Aajuna apeqqutitaa. Silamiut qanga pilersinneqarpa? Silamiut qanga pilersinneqarpa? Suu, toortariaqanngilaq. Tuukkatiateeqaqqaarnikuuvoq. Silamiut 85-imiukkuni 84, taakku akornanni 83, 84, 85. Qassi taarusuppisiuk? 81-iunik. Qassi? 82-iunik. Usiulliugatta. Tassa piareersimanerorpaseriarassi. Aa. Suu. Ia. Aamma aallakaatitat ingerlagami. Aa, qami? Suu. Uila. Nauna. Imaasali inuunngitsoq. 84-iusoraara. Aat. 84. Isumaqatigiippisi? Aat. 1984. Aap, aap. Pisiffimmiut 84 makipput. Aamma. Aamma ilissi. Ei, Lars. Tassa qaninnerup pointia tunniuttartussaagakku. Uanilu uniorujussuarneqarami ukiuni qulinik. Tassa 1974-imi silamiut pilersinneqarnata. Pointimik tunisinngilanga. Suli naligiipput 4-4. Ajo. Suu. 74-imi. Taava tuukatiaatariusimassaaq taamanikkut. Silamiut, tassa 1974-imi pilersinneqarsimavoq. Taava massakkut siullermik sulerisuunersoq paasinikuuakku uanga non-foodimi illit qanormaa kissartuleriffimmi ilaa, taava ukua sumi. Kisianni sunngiffissi qanoq atortarpiuk? Just illit sunngiffii sumut atortarpiuk? Uanga massakkut sunngiffinni pisuttuarujoortarpunga. Amerlanertigut. Pisuttuarfissarpassuaqarpoq Sisimiut. Massakkullu sukkilerneq aallunniarlugu. Taava sumut Sisimiut suut tungaanut ingerlaassallutit nuannarineruiuk? Akianut. Akianut. Mittarfiup tungaanut. Aamma taanna aqqutiginnerummat immaqa. Peter, illimmi sunngiffeq sumut atortarpiuk? Qaammamuliaqqarusunnerusarpunga. Asuk. Uanga nipilersornermi aamma soqutigisaqaanniakkuuttut iliigaminnga pinnguarisarpara sunngiffinni guitari taallallu, taallajorujorn-. Guitariujoornerit sunngiffimmut atortarpat. Suu, yes. Sungiussorujoornermi atortarluni. Aap. Torrak, Paninnguaq, illimmi sunngiffii sumut atortarpiuk? Arfininngorneq aallartittarpara ernera minihallimukaallugu. Minihallimi susarpat? Meeqqat mikisut arlaannik sammisaqartinneqartaramik. Niannguaq, illimmi sunngiffii sumut atorpiuk? Aamma ilaquttakka ilaginngikkukku pisuttuarujoorneq massakkut ingerlatilaarnikuuara. Pisuttuarujoorlunga. Sumut taava pisuttuarusaartarpit? Qummukajaaqangaarmat, qummukajaakka. Yes, yes. Tassa sunngiffimmi taamatut sinuuneqarpugut, taava tullia aajuna apeqqutissara massakkut naligiipput suli. Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut Pisiffimmilu sulisut 4-4. Ajugaasut semifinalimut ingerlaqqittussaapput. Yes, aajunalu nanorsiissutissara. Silaannarivimmat, nuannilivimmat ingerlaarneq pissanganaq. Skulitoormiut. Atagu tusaqqilaarlara. Silaannarivimmat, nuannilivimmat ingerlaarneq pissanganaq. Qanormaa? Allaammiitinna tassuukki uangaanallarja. Sunaava? Nuannaariummiusannguaq. Sunaava? Pelle Møller. Aa, Pelle Møller. Taanna. Pelle Møller. Ja. Nungorpusi. Aqu. Tipatsuleqaagut, qimmaleqaagut, nuannermat taanna pitaat. Nalunnguarfiit Atuarfiormiut, Glenn Møllerilu puttaatilaarniarsigit. Unnuk manna isiginnaaqqammerpoq tusarnaarlugu nunatsinni jazzimik pattattartut immaqa kakkannerpaartaat. Glenn Møller. Taavalu uani appigummi arlaatigut ilaquttagut nalunngisagullu ungasinniartilaartaratsigit Glenni tunuarsimaaqqussavakkit. Aa, siu. Aa, suu. Kisianni siulliuniussinnaavusi tamassi. Aajuna, apeqqutissara. Ilumoorpusi, Peter Møllerikkut atugarivaat kialli taalliaraa. Aquuteralammik kiammita taalliaraa. Immaqa aamma nalorsivittoorpakka. Jensinnguaq. Jensinnguaq. Suli toorsisoqanngilaq. Toorsisinnaanngilaq. Kina? Nukannguarmi akiutissanngikkaluarput. Uangami naluara. Qujaqiala. Ja. Pisiffikkut. Aap. Jens Leibhardt. Jens Leibhardt. Aalajangiullugu. Aap. Eqqunngilaq. Eqqoriaanissassinnik periarfissaqarpusi. Pele Møller eqqoriarlugu. Aalajangiullugu. Aamma eqqunngilaq. Aquuteralammik taalliortuuvoq Efraim Hansen. Naa, taalliortuuvoq. Aa, utoqqatserpunga. Aap. Kukkorujussuarpunga taava. Pointimik ataatsimik tunissavassi. Ilumoorputit, ilumoorputit. Uangaana nalorseerujussuarniarsarinermi immaqa Ken Frank Lusarip erinniarivaa. Unnuk manna, maanna pointit, Nalunnguarfiup Atuarfiarmiut arfinilinnik pointeqarput, Pisiffimmiut sisamanik pointeqarlutik. Apeqqut kingulleq sukataarfigigussiuk naligiilersinnaavusi. Kisianni aamma ajugaarusuikkussi aamma ilissi sukataarluarsinnaavusi. Ajugaasut semifinalimut ingerlaqqittussaapput, ajorsartut aajuku kuultit tammajugittussaat. Aajuna unnuk manna nalorsiissutissara kingulleq. Naqqani ipiguma. Soqanngilarmi naamivik. Kiammi atunga. Qanormaa. Nalunnguarfiup Atuarfiarmiut. Ilisariviuk? Naqqani ipiguma soqanngilarmi inuuneq. Naqqani ipiguma. Ilisarigaluarpara. Atu, ima. Naqqani ipiguma soqanngilaq inuuneq. Ila. Soqanngilarmi naamivik. Soqanngilarmi, qanormaa. Naqqani ipiguma. Soqanngilarmi naamivik. Ilaami. Puigorpara. Soormi. Kina eqqaasissaqanngilatit? Suu, no. Taasilertariaqarpusi, taava atorunnaarsinnaavat atoorsinersi. Soqanngilarmi. Pisiffimmiullu periarfissillugit. Uusuna. Naqqani. Naqqani ipiguma. Tassa, atsi. Tassa. Ni. Tassa. Tassa, tunniutiinnarput. Aa. Ilissi, qanoq eqqoriarsinnaavisiuk? Qanoq ilaqarpa? Ilaqaqqinniarussiuk tamassi atorunnaarseqqaarlugu aallaqqaataani aperissaanga. Nå. Tusaqqaalaartariaqarparput ilaa. Taava siulliuniuteqqissaasi. Aajuna. Naqqani ipiguma soqanngilaq naamivik. Qaavanut puigisa silaannaq. Silaannaqarnera. Tut, tut, tut. Skulitoormiut. Imaat. Tut, tut, tut. Aa, Per Berthelsen. Atunga qaakkut atunga. Qarsutuulil. Naamik, naamik, aappaa. Pulla. Qanoq ateqarpa? Nå, neriunneq. Neriunneq. Qaammat naasimagamik. Imaat, sumikkut atungaat. Qanormaa ateqarpa? Kikkuuppat? Kikkut atugarivaat? Naa. Sumiuk. Sumi. Sumikkut. Sumikkut. Qaallorimmi illinersiorata. Fittarsuaq qamunga iserlugu anisarfissanngilaq matua matullugu. Iggavimmi pullataavoq erngutittorlua. Milluaavoq pisoqarpoq eqqumiitsuni. Igalaarkilerpunga mattutissaqanngilaq. Kissarsuut ulinngavoq qaammat naasimagami. Nerrivimmut nippoqqapput inuit tarnigit. Pallinneq ajornaqaaq nipissagaat. Uteqqittaruna. Illoqarfittarsuaq unnugu kiviguni tarneq pissavoq piga puitinniariuk. Naqqani ipigumaasoqanngilaq naamivik. Qaavanut puigisaat silaannaqarnera. Aningaaq piviulluni tungujooq iminngarik. Qimmit taamani pivugut anulerniarlugit. Qaallorimmi illinersiorata nammineq pavunga ingerlasaaq pigilluta. Qaallorimmi illinersiorata nammineq pavunga ingerlasaaq pigilluta. Ai. Skulitormiut taamaasillutik unnuk manna ajugaanertik qulakkeerpaat, kisianni apeqquteqarpoq ataatsimik, pointeqarlunilu ataatsimik. Aperissaanga: Qaallorimmi illinersiorata kia taalliaraa? Malle Høegh. Længere paninnguarput. Qitigivarput. Ha? Upperivarput. 100 procentimik. Suu. Ilumoorpoq. Taalliortuuvoq Malik Høegh. Taamaalilluta pointit takoriarutsigit 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Arfineq-pingasoraarlutik Nalunnguarfiup Atuarfiormiut semifinalimut ingerlaqqipput, Pisiffimmiut sisamaraarlutik pointeqartut. Taamaalillutalu kuultivissuarnik imaattunik, naa, kuultiviunngilaq kisianni kuultiuvoq. Tammajuittussaanik tunissavavut. Juusta, qujanarsuaq peqataagavit, aajuna angerlarsimaffinni eqqaasitsissutigisartagassat appigummi peqataasimanut aamma illit Piitaq. Qujanaq. Yes. Kooqaagut. Qaaqimaak. Qatsorlu. Taava unnuk manna Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut ajugaagunik erinarsorusutaat tassaavoq nipilersoqatigiit Inneruulat atugaat. Aasarissumi. Takanna. Suminngaanniimmaa ki? Suminngaanniimmaa? Aasarissumi asimiippugut. Najorlugu silaannarissuaq. isigalugu sineriassuaq. Nalunagu kiap nunagiga. Avataani nunat angalaarlutik. Qatsorluni nipallingaarluni. Akornanni iluliarasaq. Qaqutigut qanngorpallalluni. Tupermilu isersimalluni. Qasulluni sininniarluni. Timmissat qarlulaarpalunnani. Soorlumi sinnassalaaginnartut. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.